angni money bag-ko ga·gataha, Ampati bajar area sepangrango. Sakantikon nimchaksoenga gitalgipa video-na. Da·aloba na·simangna mingsa uiataniko uiatna gita ra·baha. Je kattarangko na·simangna uiatna gita ra·bahachim, ian Gembal Arengna bilongen dukni ong·aha. Chong·motan ua Gembal Areng an·tangni wallet-ko uan batanggimin April-ni 15 tarik mijalo Sonibar walni 8 bajimangni somairango ua da·ode Ampati bajar sepangrango ga·akataha inenba ua kobolna uiatanirangko dakatenga. Indake ua Gembal Arengni wallet ga·akatgipao uno documents-rangba dongachim, chong·motan ATM card ba Aadhaar card, PAN card, election ID card ian dakgiparang donga inenba bia iano uiatanirangko dakatenga. Uni gimin je kattarangko na·simangna agana skangba da·o na·simang iano Gembal Arengni talatgipa kattarang baksa na·simang video-ni clips-rangko skanggipa nikangna gita man·gen. Angni bimungko Gembal Areng minga. Anga mijalo 15 Sonibar attam 8 bajirangni somaio angni money bag-ko ga·akataha, Ampati bajar area sepangrango. Uako saoba man·genchim ong·ode, angna angni particulars ba PAN card, Aadhaar card aro ATM card, ID card-rangko ga·akataha. Uano tangkaba donga. Indiba tangkako on·oba on·jaoba, indiba angni ATM card, ID card, Aadhaar card dakgiparangko on·pila ong·ode namnikbegen. Maina ATM card-de angni biming ong·ja, angni burini ATM card-chim. Unigimin uamangko jeba nikpagenchim ong·ode uko angna on·paode anga mitelbegen. Maina tangkakode ra·ekan. Indiba angni nangchongmotgipa PAN card, Aadhaar card, ID card-rangko on·pilgenchim ong·ode anga mitelbegen. Da·o na·sima sakantian je video-ni clips-ko nikaha, ian Gembal Arengni talataniko na·simang knae uina gita aro ma·sina gita man·aha. Chong·motan bia an·tangni wallet-ko ian mijal April 15 tariko Sonibar walni 8 bajimangni somairango ua Ampati bajar sepango ga·akataha inakon. Da·ode ua ga·akatani bidingo bia PAN card aro Aadhaar card ba una agreba election ID card, ATM card ian dakgiparangko anga man·pilgenchim ong·ode namgen inenba bia uiatanirangko dakatenga aro ian tangka paisaba dongachimna. Indioba ian tangka paisakode anga ra·piljawaha, indiba ua documents-rangko man·pilgenchim ong·ode angna ong·aigen inenba bia agananirangkoba dakenga. Uni gimin ia Ampati bajar sepangjolo songdonggipa manderang na·simang ia Gembal Arengni ga·akatgipa wallet-ko nikgenchim ong·ode ia Gembal Arengni phone number-ko na·simangna screen-o mesokatenga. Ia phone number-ona na·simang call ka·enba ta·rake uiatpachina sakantikon mol·molpaaniko dakatenga. Aro na·simang ia video-ko niengon share ka·na gita gualpanabe, jedakode na·simangni share ka·anichi ia Gembal Arengni ga·akatgipa wallet-ko jedakode bia ta·rake man·pilna man·a gita. Iarangsan da·alni na·simangna uiatanide. Re·baenggipa video-o minggipin video-rangko niangskana nisoenggipa sakantikon mitelbea.